Okusharaho enguuto bakakingira Gloria Tushemereirwe hamwe na Drake Mwebesajja ab'ekyaro kya Bigo kwizireho bwanyima y'eka ya Gloria kutandika kwombeka omu muhanda ahu abataka batuura nibashaba kuba niho baarabya enguuto. Abataka aba nibagira ngu tibarikubaasa kwikiriza Gloria kuguma naaraba omu bibanja byabo kandi obwo yaabaimiraho kurabya enguuto. Ngu twenzire ngu bariya abarikureeta materials z'okuza kwombeka tureebeke ngu twabakinga nabo baakwatwaho baamanya ngu omuhanda gugize guta? Omuhanda nimurungi omu kyanga ahabw'okuba omuhanda n'entunguuka. Waaba oine omuhanda, entunguuka omu kyanga neeba egizire eta? Neeba erimu. Nyowe ekyandetera naija aha kwekarakaatsa. Abaana bangye nibashomera Kyabigo Primary School. Ku babaire nibarabaho omu kasheeshe bashanga omukazi abategire amahwa ngu we takwenda muhanda ogu. Nibamweta Gloria ngu ni muhara w'omugyenzi Mwesigye. Mbwenu ku naahurira ngu baakinga oruguuto naanye naagira nti ka nze omuhurire egyo mazima materials ezikwombeka ahagati y'omuhanda okuraba abaana bangye bakuza kushoma agwigure itwe twigure ogu. Abarikugambwaho kuba nibo bakingire omuhanda boona n'abakozi ba gavumenti ahu omwe ari omusirikare ondiijo n'omushomesa wa purayimare eki abantu barikugira ngu nibo baakubaire bari eky'okureeberaho omu kicweka. Abarikukora omu gavumenti n'abarikuheereza gavumenti abashemereire kuba nibamanya ngu akarungi k'enguuto kwonka nibo bariyo nibaita omuhanda. Ahabw'okuba omwe n'omushomesa wa purayimare ondiijo n'omusirikare n'omupooriisi. Abo n'abantu ba gavumenti b'okuheereza gavumenti b'okumanya akarungi k'enguuto. Eky'okubanza boona abariho nibatwima omuhanda, omwe n'omushomesa wa purayimare omu gavumenti, ondiijo n'omupooriisi omu gavumenti, amaziina omwe nibamweta Gloria ondiijo nibamweta Justus. So hati abo nibakiira bakugyenda kandi bakuraba omu mataka g'abandi kandi just akantu karikwingana fuuti ishatu kumarayo nka mita nka 20 bo bakarimiire tibakwenda ngu abandi abantu nabo bafune ah'okurya gye. Brillian Akampurira hamwe na Amos Nuwagaba bashoboororeire ku ekirikukirayo kubasaasa n'okushanga ngu ku baagyerizeho kupima omuhanda baabakwatira embundu otaireho n'okubatiinatiinisa kubaita. Hati omwe agira agira Jasi, Jasi agira Niiko, agamba omushwahili ati koki gani? Era kukora mpora chap! Ngira nti nyowe nawe ntokokinga embundu nokunteera eisasi ninza kuguma otokugira ota ntonteere manye ngu nafeera ki twantwera ntwire n'omuhanda. Ekitusaasize munonga n'owaheeresa aizire yaabaha ripooti y'okubeemereza ngu bareke kwombeka bainga baguma nibombeka. Tuhuriire twagira ekiniga twagira ngu mbwenu baayenzire kwombeka reka twite omuhanda gwaitu ebintu byabo babirabye omu mwanya. Tube turi aho omu mwazyo baahindura enguuto okwo baareetayo ebintu bushuma kariire gare kyatunyiize turiire omu nguuto tibakuumire n'ekishaayi tikiri omu. Enshumi nkye ehingwire, ekyaro nikyo kimwe kikashutamisaho orukiiko orw'eby'okwerinda rwebembeirwe mukuru w'entebe ya kashatu ahabwa Kasaana orw'abarikwetomboiterwa baayesherekire. Ngu reero eka etakubaasa kwambuka hari, ekaruma ekahika aha kwa Kurubiija. Mbwenu hati niinyenda omwaka ogu ntemu karuvatisi, nyije ndume enguuto ehike aha kwa Kurubiija hasigare abo bonka. Reero abo bonka niinyija kubaheereza eky'okubakorera. Mbwenu twine okushasha kuhango kushanga nooba nooza kwenda nk'omuntu oriyo nooza kwenda siringi kikumi noshanga oruguuto rukingire mbwenu twine okushasha kuhango nitwenda gavumenti etuyambe etuteereho oburyo bw'omuhanda gwigurwe. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Sheema.